God bless you. Mawu nayra mi. The eagles. Hɔ̃wo le ƒu ƒom ɖe du. It's March 27th. Míele dzinu etɔ̃lia ƒe ŋkeke 79 ƒe 20 21 me. Before we Hafi mía start this dze lɛta sia gɔme la, ɖeko medie magblɔ be nɔviŋutsuwo kple nɔvinyɔnuwo le du geɖe vovovowo me 56 sɔŋ le eƒe si va ya katã me la le nyateƒe me la wosrã this YouTube channel, YouTube channel sia and I want to eye greet you medzi all be in mado the gbe na name mia of the Lord katã Jesus le Christ. Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe There's ŋkɔ many me. countries that Du I have geɖewo not li si mentioned, ke nye like me Iraq and yɔ Iran, abe Iraq kple Iran and those countries kple in the du mawo Middle East, siwo le ɣedzeƒe ƒe titina kple du siwo le South America abe Nicaragua, Nicaragua those fellowships down there. siwo le subɔm ɖe du le teƒe ma nye ame fatu nyui aɖewo ŋutɔ ye wotsɔna gbedeasi sia kple nyaƒokawo ayi ɖe Nicaragua ƒe avetuwo me and share eye this wonderful woama nya word with them. wɔŋku sia kpli wo Also stream eye wosubɔna le kame hã kple Branham ƒe agbadɔ la. That's wonderful. Esia wɔ ŋku ŋutɔ be ame nanya be Kristo ƒe ŋugbetɔ Joining with us le kpekpem kpli wo hele ɖe du hele ɖeka wɔm kpli wo le subɔsubɔ le nyanyui sia ɖeka me kple nya sia ɖeka me yewoaɖo to gbɔ kɔkɔe ma ke si ke le nuƒo ƒom he na mía dometɔ ɖe sia ɖe. Ke lɛta enye sia eye nɔviŋutsu Joseph Branham has so graciously ŋlɔe na mí nyuie ŋlɔ lɛta sia na mí nyuie ale gbegbe eye wòkpɔtɔ lɛta sia ŋlɔ na mí kɔsiɖa sia kɔsiɖa. Thank you, Brother Akpe na wò nɔviŋutsu Joseph be le esia wɔm. As an encouragement. Esia nye dzideƒo nam, enye dzideƒo na wò hã meka ɖe dzi. Many of you have Mia dometɔ contacted me geɖewo ŋlɔ nam tso India in different parts kple of the xexea world. ƒe akpa vovovowo me These letters have bena lɛta siawo la de dzi ƒo na yewo woakafu Aƒetɔ la. Azɔ mina míage lɛta me. Dear Second Eve, Hawa evelia lɔlɔ̃a. we will always remember Míele ŋku ɖo ge ŋkeke si dzi Aƒetɔ la ƒo ƒu eƒe ŋugbetɔ la ɖe du from all nations tso xexea me ƒe dukɔwo katã me be yeagblɔ na mí be you are my great mienye nye aɖaŋudɔwɔwɔ ƒome gã la, my second nye Hawa evelia. You are now ready for Miele the harvest gbesɔsɔ na of the abɔ la. millennium. Azɔ The millennium la. masterpiece and the bride Aɖaŋudɔwɔwɔ la and kple is a ŋugbetɔ piece of him, which must be the la fulfilling of the word. ke enye eƒe akpa ɖe si wòle be wòanye nya la ƒe nuwuwu. Wole nya la nu wum eye míele gbesɔsɔ na Aƒetɔ la ƒe vava. So Joseph continues. Nɔviŋutsu Joseph yi edzi. How is this Aleke bride ŋugbetɔ going to sia do le this? esia wɔ gee? How is Aleke this lu wheat sia le esia going wɔ to do gee? this? He told Egblɔ na us mí that be Malachi Maleaxi 4 and kple Nyaɖeɖefia Revelations 4 through gbã yi 7 6 would perfect woana his yeƒe ŋugbetɔ bride. la nade blibo. Not a Menye system, nuɖoanyi aɖe o, not a group menye of ame men, ƒe hatsotso aɖe o, but the gake seventh dɔla angel kple gbedeasitsɔla adrelia will restore agbugbɔ it ɖoe back te like it abe was ale in si the wònɔ le beginning, back to gɔmedzedzea the me original ene. word. Atrɔ gbɔ va gɔmedzedze ƒe nya gbɔ. Nɔviŋutsu Branham be, mide dzesi Nyaɖeɖefia 4 gbã yi 6. Ele be woaɖe nya ɣaɣlawo katã fia ŋugbetɔ la to Laodikea hamea ƒe gbedeasitsɔla dzi. Nɔviŋutsu Joseph yi edzi. Ne ele be woaɖe nya ɣaɣlawo katã fia to gbedeasitsɔla dzi la, ekema mɔnu nyui aɖeke wu meli be woaxɔ nya ɣaɣlawo katã wu mɔ si Mawu ta la dzi o. Zi play eye se Mawu ƒe gbe wòaƒo nu tẽe to eƒe nyagblɔɖila dzi eye wòaɖe eƒe nya ɣaɣlawo katã fia. I am so excited and Mele so tsɔtsɔm content. nam kura o eye dzi le dzɔnyem ale gbegbe. Nothing else in Nu this bubu aɖeke world le xexe matters sia me but mele this vevie wu message. gbedeasi sia His si word, nye eƒe nya that kple voice. gbe ma o. I know each Menya be of mia you, dome ame sia ame le esem nenema ke le eɖokui me. everyone is sharing Ame the sia ame le nya word si they just heard wòse with te another by wose calling teti ko or la texting their favorite mam quote. kple wo nɔewo to kaƒoƒo dzi eye wole woƒe numegbe si viviwo nu wu hã I mean, mam wow. to nuŋɔŋlɔ dzi. I have Gbã, never ɖe nèlé heard esia? that Nu ka message like mebe that before. ɖe Never. fifia Point. Evelia, nyemese gbedeasi ma nenema gbeɖe kpɔ o, gbeɖe. Aleke gɔ̃ mate ŋu da numegbe sia ƒu le ƒe siawo katã me mahã? Mahã bu ke. Enelia, ɖeko wògblɔ nam be menye yeƒe aɖaŋudɔwɔwɔ ŋutikɔkɔe bubu. Lɔlɔ̃, lɛta kae nye esi? Sikakɔ ɖe sikakɔ dzi ɖe sikakɔ dzi. Bubu. Eme magate ŋu akɔ ƒãa wu nenema o. Bubu. Aleke wɔ ame aɖe mate ŋu akpɔ esia o? Nua katã ko wògblɔ ema. Ke azɔ medi be mawɔ nu ma ke kple mia dometɔ ɖe sia ɖe. Le etsɔ ƒe gbedeasi la megbe la, miadze nuŋɔŋlɔ anɔ yɔyɔ dzi anɔ nu ƒom abe aɖaʋatɔwo ene. Eƒo gatagbadzɛ la dzi wu hebla nua katã ɖe du na eƒe hawɔla. Nye hã medi be made dzi ƒo na mi ne miexɔe se be esiae nye Mawu ƒe dɔla kple gbedeasitsɔla adrelia, ne miexɔe se be gbedeasi sia nye ŋkeke sia ƒe nya, ne miexɔ nya ɖesiaɖe dzi se. Ne ame ɖeka ƒe gbedeasi yome miedze la, ekema numegbe siawo nye mia tɔ. Míele teƒe sia, míele nuwuwu. Menye ame ƒe nufuflu aɖeke wònye o. Ale Aƒetɔ la gblɔ esi wònye. Bubu. Mawu ƒe nyagblɔɖila enye Mawu ƒe nyagɔmeɖela si tso Mawu gbɔ. Bubu. Miate ŋu atsɔ naneke kpe esia alo aɖe nya ɖeka le eme o. Bubu ke. Ame le agbetɔ ŋutilãgbalẽ me abe nyagblɔɖila aɖe ene, evɔ la enye Elohim si le dzesi dem susu si nɔ Sara ƒe dzi me le eyama ƒe megbe. Bubu ke. Mawu le amegbetɔ ƒe nɔnɔme me si ate ŋu de dzesi amewo ƒe susuwo. Ame ɖeka, menye wuieve o, ame ɖeka. Meka nu kpaɔ siwo anɔ anyi o, ɖeka nɔ wo si. Bubue nye si. Nu kae nye kpeɖodzi vavãtɔ la mahã? Yesu gblɔ be miaxɔ se be nyee wònye, ke eyae nye nya la. Nyagblɔɖila me gɔmee nye ŋutegakpɔla alo tsɔmekpɔla o. Egɔmee nye ame si ɖea nya si woŋlɔ fia, nya si ƒe ŋugbe wodo na gaƒoƒo la. Bubue nye si. Ekema Mawu doa eƒe nyagblɔɖila ɖa be, ke nyagblɔɖilae nye Mawu ƒe nya gbagbe si woɖe ɖe go la. Bubu be, Yesu, Mawu ƒe Vi la, si le eɖokui ɖem fia to Ŋɔŋlɔawo dzi hele ŋɔŋlɔ ma wɔm, siwo woɖo ɖi va keke ŋkeke sia me, abe ale si wònɔ le ŋkeke ma kple ŋkeke bubu mamlɛawo me ene, wòzu agbe. Eye be woaxɔ esia se lae nye Gbɔgbɔ Kɔkɔe la ƒe kpeɖodzi. Ke aleke miewɔ henyae be nya lae mahã? Ame sia ame gblɔa esia? Enye Biblia ƒe ŋugbedodo si dzi woɖo kpe na agbenɔɣi ma. Esia bubue nye esi. Esiae nye Yesu Kristo ƒe ɖeɖefia blibo la. Nɔviŋutsu Branham lili asi eƒe Biblia dzi. Eye nutrenu adreawo mee woɣla nya ɣaɣlawo ku ɖe nu siwo katã wònye nu la le. Eye mamlɛ nye esi, Eye aleke Mesia a ame siwo xɔ eyama dzi se la nyae negbe dzaa wole nya la me ko anya nu si wònye la? Gbedeasi sia, gbe sia, nyaƒoka siawo nye egbe ƒe nya ɖeka si dzi Mawu ɖo kpe. Enye nu sia nu na mí. Míenya nu bubu aɖeke o. Míehiã nu bubu aɖeke o. Eye míate ŋu aɖo to nu bubu aɖeke o. Míetsi tre ɖe ame aɖeke ŋu o. Ƒlezizi ɖeɖe ko míeli na. Amen. Taflatse nyuie tsɔ amen akpee. Nɔviŋutsu Branham be, Ɛ̃ ɖe. Kekelimeviwo, milɔ̃ xɔ eƒe nya la, miyi azɔli dzi, eye miakpɔ geɖe agaʋu na mi wu. Migadzo ɖa le egbɔ o. Meka nu sia ame bubu aɖe gblɔ o. Mitsi ema ɖeɖe ko me eye miyi azɔli dzi kplii ko. Milé ŋku ɖe enu esime wòaʋu eɖokui aɖaɖe eɖokui fia. Nya la nye nuku. Nuku si le anyigba nyuitɔa me la atse etɔetɔe. Va, se Mawu ƒe nya wòaʋu eɖokui eye wòaɖe eɖokui fia. Le xexea me dukɔwo, eƒe Xawa evelia, Kɔsiɖagbe, ga eve wòle eme, Jeffersonville ƒe game, esime míase kpẽwo ƒe azã ade, ene, fli le eme, naneke o, adre, ɖeka, asieke, Nɔvi Joseph Branham. Ŋɔŋlɔ siwo woaxlẽ do ŋgɔ na gbedasi la ƒe sese. Mose etɔ̃lia, ta wui, ta wuiade, Mose etɔ̃lia, ta blaeve-vɔ-etɔ̃, kpukpui blaeve-vɔ-etɔ̃ yi ɖe blaeve-vɔ-adrelia dzi. Yesaya ta wuienyi, kpukpui gbã yi etɔ̃lia dzi. Yesaya ta blaeve-vɔ-adre, kpukpui wuieve yi ɖe wuietɔ̃lia dzi. Nyaɖeɖefia ta ewo, kpukpui gbã yi ɖe adrelia dzi. Nyaɖeɖefia ta asieke, kpukpui wuietɔ̃ yi ɖe wuienelia dzi. Nyaɖeɖefia ta wuiadre, kpukpui enyilia. Va se esi míado go la, Mawu nayra mi, eye míado go le ga ve me, Jeffersonville ƒe game, Jeffersonville ƒe game, ga ve me, afia si ke mianɔ le xexea katã me le dukɔ, xexea ƒe dukɔ katã me. Elabena Mawu ƒe nya wònye si woɖo, Mawu ŋutɔ ɖo, eye be woaɖe gblɔ to eƒe nyagblɔɖila dzi tso xa eda ƒe dɔme ke hafi woadzi la, enye nyagblɔɖila na dukɔwo. Amen. Evi nyui aɖe ŋutɔ si wodzi. Mawu nayra mi eye Shalom. Numegbeawo la, ne mi dzi mi dzi mi dzi madã wo mi dzi woade woaɖɔ ɖo woatsɔ ɖo ɖe mi la, ke miakpɔ nɔmba si ke le screen dzi le teƒe sia le mɔa dzi eye miate ŋu axɔ numegbewo ku ɖe miate ŋu abiɔ numegbewo ku ɖe gbedasi evelia mamlɛa dzi. Eye numegbe siawo la miakpɔ mɔnyagblɔla atɔ nu siwo nyi be siwo nɔ anyi kple nɔvi siwo nɔ anyi kple nɔviŋutsu Branham le ŋutega me esi dɔlawo ɖi va eye wokɔ kɔe ama yi dzi eye wotsɔ eƒe gbe wotsɔ dɔdɔ kɔ nɛ hena eƒe subɔsubɔdɔ la ƒe kɔkɔƒe evelia. Miakpɔe bena be mawunyagblɔla siawo la, ame siwo wonye la, mesusui bena be woegbɔna kple nye gbedeasia. Esia nye nye kɔkɔƒe evelia. Wogbɔna be yewoatsɔ gbedeasia va nam tso Aƒetɔ la gbɔ.